Nawb cov phooj ywg na, ib txwm tab tom txom txom nyem na, lub tsev yog lub hov na, lub tsev khob khob hlab li no. Xav tias niaj twg xav paab los paab rau ib ob niam txiv no na, ib tsis muaj dab tsi li, ib ua tau lub tsev khob khob hlab no vov ntaub li no nyob xwb na cov phooj ywg na. Yog tias mej leej twg pum ib lawm los nej yuav tsum hlub ib thiab. Ntawm no ces ib ob moos tso tom peb tug pug na. Ib moos tas na. Ib moos ib tab tom ib yav tseem yav moos tso tom tus pug, peb tus pug Vaaj no hab yawm Vaaj ob tug no na, ib moos auv qhov pob kws ob tug tas ib txom txom nyem, ob tug muab qhov pob kws me nyuam quav, ib coj lug pub ib tug puj qaib, tuaj ob tug puj qaib nkaus nkaus coj tuaj tug nyuam xwb na, txom nyem kawg nkaus li na. Ntawm ntxuaj nraag ua mas saib, peb nyob lub zog muaj muaj hav zoov na cov phooj ywg na, saib ces ua neeg hlub hlub kawg nkaus na, mus ntxuaj nraag heem. Ib moos tso puab tawm puab na, pab ib moos tawm puab lawm es, yog tias nej twg xav hlub txhua ib thiab xav hlub txug ib ob tug niam txiv no lawm los ib kuj los ua mej tsaug nkaus nkaus li na. Hais yog tias nej hlub tsis tau los ib yeej tsis xav li cas thiab na. Ib los mov los tsis ib tsis muaj noj na, ib kuj los ua tsis los teb thiab, ib kuj los tsis muaj mov noj li na. Txom nyem kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Tsis pom qab hais li cas li na, tu siab kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Yus xav kom yus lub neej xws li luag tej los yus, cas yus ua neeg zoo li no xwb ces tsis pom qab hais li lawm os cov phooj ywg. Tsis paub tes yog yus xav hais tias yus ua zoo los kuj los tsis tau zoo, yus xav ua li cas los yus lub siab xav tau xwb yus ua tsis tau. Lawv los kuj muaj ob txhais tes, yus muaj ob txhais tes, los lawv ua tau yus ua tsis tau raws li lawv hais thiab ib yam tsis li lawv ua, es yus kuj los tu siab tshaj plaws li na. Tshuav txuj sia thiab txuj paa tsis tus lawm xwb os. Tshaib plab kawg nkaus li na, tsis muaj dab tsi noj li na. No ib tug txuag ntawm kwv yawm ob tug lawm na. Mus tsev xwb na, ob tug nyob zoo li cas. Ob tug tseem tab tom noj noj su. Tsis noj lawm, ib noj lawm. Ib noj lawm. Noj. Ua kawg, pab mus kawg, noj li ntsis ntsis li, tsis noj. Tsis noj, ib noj tag nrho ib co tuaj no ntag. Tsis noj, kawg ob xaj dlw huv si. Tsis noj los me noj kawg xwb. Me noj kawg tsis noj. Tsis noj. Ua ib no. Tsis noj. Ob tug, ob niam txiv laus laus xwb tsis muaj dlaab tsi no, ob tug yuav los ob nyuag nab nplej no nag peb nyuag yuav lug na. Cov phooj ywg na, nej leej twg xav paab ob niam txiv laus no los paab na, ob niam txiv laus no tsis muaj tub nyuam li na. Tsis muaj me tub me nyuam li, ob niam txiv laus laus nkaus xwb thiab ntxeev Vaajtswv hab no na. Nyob lub tsev me me quav txom txom nyem xwb, tsis muaj dlaab tsi li nawb. Mej leej twg xav paab los paab tshua txug ces yeej nco ntsoov mej txaj ntxwg nawb. No yog peb tug yawm Vaaj hab puv Vaaj ob tug no na. Kuv lub maiv puas tsis tshua meej, muaj ntsis plooj plooj li es mej siab ntev saib na cov phooj ywg na. Ob tug laug laug li xwb na, plaub dleb paug lawm tsis muaj me tub me nyuam li na. Nyob lub tsev txom txom nyem xwb, khoob vaj khoob vwg li xwb. Lauj kaub tog dlav los tsis muaj. Auv tsis taug ib kawm tawg ib lug rauv li na. Tsom mej lub tsev no Hmoob saib na. Ntawm no ob tug lub vaaj na. Ob tug lub vaaj hab tsav ib nyuag tsuag tais me es no. Luag tsis tawm lub nkuaj qab tag, ob tug qab tuag taag lawm na, qab tuag taag tsis muaj qab nyob lub nkuaj lawm na, ob tug lam ua zoo zes xwb na. Ntawm no mas ob tug ob niam txiv laus xwb, tab ob tug cog tau ib tsob nyuag kuam su, kuam su. Tsob nyuag kuam su. Tej no yog vaaj tej nyob txom txom nyem li xwb na. Khoob vaaj khoob vwg li xwb na.